Zinu ndeze matériel zahisa zilio, zatsaha ne madhwamana, endelea usoni eze activités za hunu mile pvanu hama pvo amonao esima iyo. Iyo 16 tonnes, hama nde hali monao. Arionao omtsanga ula, inu 36 mètres cubes. Nde nkongwa. Nda pvondze. Amonao pia mtsanga uwo mengoni neze matériel zahulwa zahe ze activités za hunu mdjini zahe she kombe isho mshiwonao isho. Apvapvaha ngaridjo henda sha rende ratsahe madhwamana wadjeleze mengoni ne hali ze ndrongoo zinu zaka hudja. Okay. Wanu nde madhwamana wadje hantsi ha ufanya ze activités za hunu mdjini. Djo henda no djeleza mbapvi yapvo hali ze matériel zinu zaka undjia pvanu. Kwezi watukufu wazalendo, waheze mbawa za matangazo zontsi pia, rwalo manga, rwalo Ngazidja, haswatan ndo wa mile pvani, waridunga we makati yanu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ngamfikiri hama mwono ze matériel ikao ndo za undjiliwa apvo, hula sima, hudja mtsanga, ngasina takriban 12 tonnes ya sima, na 36 mètres cubes ya mtsanga. 13 tonnes ya sima, na 36 mètres cubes ya mtsanga, na 16 tonnes ya kongwa, na kongwa la saka ngilo madjivani ya mbwani iho. Iyo nde matériel ikao riondjilia ili ravance ye hazi ya hunu mra wa djuo. Baada apvo, sifanya ntsabuho kama laada, he mapesa tu ya hundrao. Sha mal asafi shadid, ze ntsabuho kazitsufanyishiha. Mana DG mandza hatru isange hisau, yapvo ze ntsabuho saziziya ha muda. Baada apvo sihundra msaada ya wananyasi ikao, siwashukuria, ngariwashukuria uhaku haku. Emana rangu randisa ze ntsabuho zinu le 27 janvier 2023, 2022. Ngasina wandru ikao waridungu midu mitsa mitsa, ha urisaidia fikira na mali. Haswatan ndo wananyasi wanu, ngapvo ye mwanamshe wahatru. Ye mwanamshe wahatru, Mngu ngudjo mbariki, yamzaidie, mama Nashiati Djumwa Tali, rangu randisa maendeleo yatru yanu, haina usiku yo faradhwi, ina wakati rilo na ntsabuho, yaridjibu, ha urisaidia msaada pvandru wa mwana wa mali. Baada ze ntsabuho pvatsu ntsabuho ya twarabu, sha hamba ukaya mi tsamba ngamsaidio mdji, ngamsaidio maendeleo. Baada apvo ngamwonao, ndo msaada wahahe, wahena usiku rilo na twarabu, ye urerea, ye mapesa yanu. Inu riali 5000. Ndo msaada wahahe. Ngapvo mazababi waili tsena. Mazababi waili ikao handzo mdji unu. Wona hamono mdji unu. Ikao mwono le fuvu pvandru wa mwana wadja nalo. Ko zo fananao liho zo ndrongoo ndjema. Na nde mwananyasi Hassan Djumbamba, na nde mwananyasi Abu Ali Musa. Imabwana wao warerea msaada pvandru wa mwana, watukufu wao. Wa riali 1000. Omwezi rakanu wo. Warudi warambia hukaya haini wakati ze ntsabuho zidjoka hwendelea, sha ngaridjoka manga simile pvani. Baada apvo warerea wo msaada wahao, riali 10000 wo waili. Sa zinu ngizo pvanu. Idja wadjau, ngasina wo msaada pvandru wa mwana wa shemedji watru ikao harilola hunu mdjini. Halola mwanamshe watru, mwanamze Hamidu Saidu, ufanye mashuhuli yahe ho mdjini Dzahadju harumwa Itsandraya. Baada apvo hakautowa mwaliko wahe, hamba yo kama laada, hotukuze mavalahi wangu, rangu wantukuza wanike mwanamshe wahao, apvo nge mi wo wadjushila ha ndjema. Harerea mwaliko, wa riali zihwi mengo miraru. Sha kama laada he mila na ntsi, yapvo zi riali zihwi 20, ndeza wasili ho kiesi, upande wahe maendeleo. Wadjau tsena ngapvo wanashe wahatru wa hunu mdjini, nanu wadzadze wahatru, wakana shuhuli pvandru wa mwana yaka hunu ya mwanamshe wahatru, na shemedji wahatru yalawa mdjini Bweni. Baada yapvo mashuhuli yafanyishiha pvaremwa bora, le bora ilo lihundriha riali zihwi mengo mitsanu no mwedja, wanashe wahatru no wadzadze wahatru warereya e mapesa yayo. Kama laada tsena wadjau, wo usiku wa leo inu pvo raswali ye djumwa, rika rifiwa ni mdzadze wahatru tsuwo, upara mdzadze hadi ya mdru wa pvili, baada ramziha, ramhatimisha, sha wana hahe, nano wadjuhu, wamba nge ladhimu wo mdzadze wahatru rimtole swadaka, ikao iyo swadaka izunguliyao. Warereya hafani ya swadaka ya riali zihwi mengo miraru mapesa ya shikomoro. Apvo ngamfikiri hama yayo nde mali ikao ye makati yanu ngariyamilikiyo sisi commission wahe zikombe. Na upvosheleya marahaba ye mwanamshe wahatru wo Idjumwa Tali, nanu wananya wontsi piya, nane mwananyasi Masudi Madi, mana alhamdulillah rabbil alamin. Sha wandru wao piya, haina mdru ikao haparo rereya mba hindru harumwa ye maendeleo yahatru yanu, wo usiku ridjo kafanye passation yahatru, ridjo kausa pvontsi, wandru wao ngaridjo wapvosheleya ze ntsosa za heshima zahao, ne za walingana nao, pvo yaka zo ndrongoo ndjema, zo tsofanana na ndru wema. Apvo nge yamfikiri hama, bese ngamdjo ziyapvo, prezida, yarenge wo mrongozi, yatalazuzu, yapvoshelee makazi, watukufu marahaba, izo nde ze habari ikao, si commission rehantsi warendese ye maendeleo ya Milebani, rika mparani pvanu, djeri mwambiyeni izo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, kwezi washilizi wangalizi mdungao ye media inu, Milebani Info, rwalo pvondze, rwalo hundani, ngamtekelezo ze ntosa za salamu zahangu, nambi assalamu Allahi alaikum warahmatullahi taala wabaraka. Kwezi watukufu mdjihundrao pvondze na hundani wa Milebani, nane maisilamu wontsi piya wadjihundrao harumwa zintsanantsa zahe dunia. Si wandru rakantsi pvanu, si nde madhwamana jimla yahe maendeleo yo mdjini Milebani, takbiran ngasi wandru sita. Sha ngamdjuwao heze stishihala za mashuhuli ikao zirenge entsi yahatru, o mois de décembre unu. Ketsu tsongeleziza wandru walo groupe, wadjwandza waonane, washinde waonane, heze mishikili za mashuhuli ikao zitsambaliya oharumwa ye ngazi yahatru yinu. Epvo ngwe, e commission ibaliya wandru wendji wendji ndo ndo ndo, ama baada raka wandru 24 hwenda sita, rirudi ritsunguwa wandru warandaru watrendeye commission yinu, ani nde shikao sha juu. Halafu wararu, wahundrana na mishikili ya kawaida, warambiya wa msafara walo nuwo, waroha, apvo ridjihundru pvanu, si wararu wabakisha. Sha oliho nde heli ze ndrongoo zasonga, na pvo yaka ngari aminiyo karirumwa ni wandru walo Komori na wandru walo pvondze, nge ladhimuo pvo ritsohundra bahati raonana nao oharumwa ze activités riko kanizo, nde ze vote yaani, rifanye ukaya nge ladhimu rifanye barnamaji ya ukaya rirenge wakati ridje rionese mbapvi ze ndrongoo namna zendeleyao, oliho ngarikubaliyo ukaya wo ndo wariruma. Ze ndrongoo namna zendeleyao ndo ukaya hama nde heli mkalimani hatru yarongowa, haonesa ukaya baada randjiya ndziyani, ze ndrongoo kazitsoenda ha udziro. Ngazendao barabara, ngazendao ha namna ndjema, ha ukaya ngarishiliyanao, ha uka haina mndru yanikwa dhwamana. Eka hatsoshinda hatekeleze dhwamana haho djumwe amani. Ukaya baada ranikiwa mwaha, ribaliye wo mdji wahatru harumwa ye maendeleo ne mila na ntsi. Eka wandru watsoshindo harumwa mwaha umwe amani simamiya ho mdjini, hakika iyo ngayo nkuu ya mwando, wandru waipvuwa djumwa ze dhwamana ikao ndo wanikiwazo. Ewe ngwe sisi baada ranikiwa ze dhwamana zinu, rangu le 27 janvier, 25 au 27 janvier ila 2022, rendao na utimizi janvier 2023, ngamfikiri ukaya e amani ihala dara hunu mdjini, badala he heli yakaya. Epvo nge yapvo, eka ngapvo wandru watsodjo riferesheya upande uwo, sisi upande wahatru, mimi ngamdjiferesheyo pvadzima ne komisio yahangu, ukaya rangu rirenge ze dhwamana zinu, o délinquance upvunguza mbapvi hunu mdjini, o mwendo mwi wakano wana hatru na wanashe wahatru upvunguza, apvaha inu mndru katsodjwa honda mndru pvahanu yampwasheo, hau yammenase, hau mndru yatsodjo honda mba indru ya wandru mba pvahanu yadjwa yarenga yenda zahe, no, ketsukiri. Harumwa o mwaha unu, ze ndrongoo izo ziziya, kazitsukiri. Mnyezi Mungu ngudjo risaidia, ze ndrongoo izo zendelee. Epvo nge, izo rakandza rimdjuzeni, nyi wandru mlo pvondze, baada ya mwaona ze matériel ikao ndo razihundra, zinde ze voti razira nyumeni pvanu, pvoko rangu ndo wakati yo na pvaha, karidja ravoti, rende, rihulu, ridja riye hantsi pvanu, e hasara kadjadja, wandru wa madji, nana nkongwa ya hasara kedja waswili pvanu, amma ngarizilindao. Sha ngarandzo rimdjuzeni ukaya, hama nde heli nazamba, e amani nde handani. Yo ndiyo rihutadjiyao si wandru wa Milevani. Hau si wandru wa ni, yo nde ya handani. Baada ya yapvo, tsikandza nonese hindrini, baada izo nde za handani, tsikandza nionese ukaya ngariziyao ha muda, kwezi watukufu mridungao, ngariziyao ha muda ze activités za utiya mapesa, ha ukaya hama nde heli ramwambiyani ramba nde amani. Ngarirambuwao ukaya pvaisa pvandjiya fitina, lahatru si wandru rilo Komori, fitina ikao eka rendo endelea, haila namna sisi riparisao ze rumeur, ngarirambuwao ukaya ngedjo mkinishiha, pvake umani, oharumwa owila wahatru unu. Na izo, nde ze ndrongoo rizipviriliyao handani, ndo uka rike harumwa amani hunu mdjini. Ngarihundrao wala wandru warinika ze dhwamana zinu, ndo wanamdji. Ngariwahundrao, ngwazunguliyao, na mbapvi za taabu ikao, ngaziyo dja uritra harumwa taabu wakati, zirimanise mbapvi hunu mdjini, omwiso edjeke emanda yahatru, ihisa na nkudi. Halafu ngaritsawao, riziye ze activités zahatru. Sisi sirikali riliyo pvanu apvaha. Ngariziyao mbapvi, haina mna relewao. Ngariziyao mbapvi ze activités, ha uka iyo ndo ndziya ndzima, odjumwa ezo sisi rimilikiyo, ani ndizo riparisao, zelawa muhanywani wandru wariruma. Ngariamini ukaya eka riziya ze action za ufanya ze voti, yaani ndo mtsaho mapesa rendelee ne ze habari za mdji, ngariono hama eka rendo endelea, hele fitina heli liliyo, ngariona ukaya ngapvadjuka mba umani mbapvi hunu mdjini, na iyo tsi maswilaha ya mndru dhwamana. Haina mndru dhwamana, yaani kiwa dhwamana yaendese. Ike handani harambu uka amani kaina uhala dara, oharumwa ze dhwamana nani kiwazo. Mndru omba Mnyezi Mungu, yaani mwanadamu yampvwene shari, sha shari wakati mndru alo harumwa dhwamana. Epvo nge sisi ngarombo Mnyezi Mungu, yentsi yahatru inu ihise oharumwa omwaha unu, rifanye zindji hunu mdjini, rihundre faida zindji hunu mdjini, ritawe ndrongoo za umani hunu mdjini, rihundre heri na baraka na tengelezo djema na mwishiliano bi idhnillahil karim. Epvo nge, hautsaha nendelee mbapvi tsena, ile kande le 25 novembre. Rika rifanya mwonano wahatru Bangweni la Mbwani, rika uhadisi mbapvi média inu ikaya pvo, rika uonesa makhsus wananyasi Hasani Djumbamba na Abubakar Ali Musa, ikao djumwa zinu rifanyao Milevani ngwao pvadzima nasi. Osiku iyo kande le 25 novembre, warereya funvu pandwa mwana hama nde heli zambishiha pvanu. Bahi rende rika ulitakabadhisho wandru wa Milevani. Basi ngasina mwananyasi mwanamshe wahatru ulo Farantsa iho, haka urimenase. Hafanya commentaire yapvo harimenase. Sha kapvatsi taabu, iyo nde heli ya dhwamana. Haina wandru wanikwa dhwamana ngwalindiliyao ndrongoo hama ndizo. Na ndrongoo hama ndizo, zo udjo utekeleziwa ni mndru ikao, wandru kwatsu amini ukaya, wandru kwana ulekezo mdji wahisa, raye djala mha. Ha? Mndru hama nduwo, wandru ngwarambuwa uka ngaridjo ufanya ezo ramba ngarifanyao, ndjema hunu mdjini, na erukuni. Sa wodjo kasi wandru ranikiwa dhwamana. Zandzao rihundre mapesa ritekeleze ze dhwamana zahatru. Pvaka mwanadamu, mwa hunu mdjini hau nda pvondze, yarisaidia mali ili ze dhwamana ranikiwa zo ziwaswili, wo tsi nde mndru woka karidji humtukuza, ramvumbuwa ndro, ramwactive, djumwa ezo yarifanyia. Ono, halafu wanadamu wao, Hasani Djumbamba na Abubakari, baada warera le funvu lilo radja raparwa ndro rambwa riwanikeyo, rawanikayo, mwanamshe uwo ngamdjo ubuwa. Ye video yafanyiwa le 25 novembre. Ngamdjo uona nde commentaire ya raru mbese pvala. Baada ya raru, mbese pvala nde ya tsanu, samahani. Ngamdjo hundre mwanamshe yafanye commentaire iyo yapvo, bahi baada mkalimani yarongowa na arongowa, pvadjuha mwananyasi mwa hunu mdjini, hakawosha ze marahaba zahahe zatrengwe, haonesa ukaya maswilaha ndenge wananyasi walo manga washindi rika pvadzima. Esi ngamwambo sisi madhwamana, karidja djwandza ze ndrongoo izo. Pvono pvabuha wandru waili. Warisaidia, rawashukuria. Kamtsudjwa nyi wandru madjana mangapvi mlo Farantsa wamile pvani, enge mwendo tsanganyiha mrisaidie, ukapvo ridjo djiviwa. Izo ziyo kazi ridjiviza. Halafu ngamwandzo nimwambie mwanamshe wahatru uwo, ukana tafadhwali. Yeka ye mengoni mwa wandru wandzo waregeze ze ndrongoo zinu dingoni, na kehule nasi. Si wandru wamile pvani randzo kheri hunu mdjini. Hau yatsola uzo siku, yaonoka ye mndru mmile pvani, mile pvani le tengelezo ngalendeleyao, wandru ngwalekezo wo mdji, yarere 100 euros, basi tso mshukuria. Wedjuze wandru waili warera zihidjana, rishukuria. Tsena riwavumiza. Riwaboshela marahaba. Epvo ngweni udjoka uhanyonga na heye. Sheni udjonoke mile pvani ngelekeziwao, hamba mi nde kino alekezo mile pvani, ngaridjo humshukuria, rimbeshele marahaba, wanadamu walo hule na karibu pia wadjuo ke mwanadamu woyi, pveka mbano nguhao, yekalala. Na nyi wandru mlo manga, eka mbuwe video iyo ngamdjo hone mndru yaka urimenase, uka ripvala ngarifwariyao, aripvala ngaritsaho uhuu, mumtsahe mmwambiye, uka ipvala wandru wala wadjofanya, wandru wanikwa dhwamana yandzo mapesa yarumishihe. Pvaka mndru yawasaidia mapesa ile zao za avance. Ye mndru wo ridjo djo urenga micro na média rimvumbuwe nayi, karidja djo djuwa. Epvo ngwe yapvo upande uwo, mwandzo nimwambiye ninyi wandru mlo pvondze, ukaka mndru katsu shukuria, izo rilo hunu rifanyao, mndru yatsi ridécourager, mndru natsemba pvanu yake ntsi, yake makini, basi si karina paro para mndru, rimwambiye uka pvanu djau, pvanu djau, ngowono. Nyi wandru mlo manga ngammonao ze ndrongoo zilo mile pvani. Baadhwi yahanyu wala iho wadja hunu, ridja rika pvadzima nao harumwa ze ndrongoo zinu. Waka udjuwa harumwa ze twarabu raka uzirema, owasaya waka uheza, owasaya waka udunga emirondo rende retiye mapesa, yapvo enamna radjo organiser hunu rafanya zinu wananyasi walo manga wadja warihundra nizo, waziona. Ha? Walo iho watso hunu warereyao ze mali. Wapvala, iladhimu pvao wadja iho, hau pvo mzionao mparane. Ngono, mparane mwambe pvanga rifanyao neze ndrongoo zilo Komori. Wananyasi walo mile pvani wazifanyao. Mparane munde tartibu dja raparana hunu, rafanye ze tartibu zinu zontsi pia pia rombo Mnyezi Mungu mdji watru wavance mbapvi. Yapvo ngo yapvo kwezi, watukufu, omuhimu wa mkontsi wahatru unu, ndo humdjuza ninyi wandru mlo pvondze, uka ngariziyao ha muda sisi sirikali rilo pvanu. Haukaya ngarirambuwao, uka ze ndrongoo zinu ngizo na fitna. Na ndrongoo zilo na fitna, apvo ngazitsengeleyao umani. Na sisi karitsi iho. Karitsi iho ze ndrongoo za handani zahatru nde amani ike mile pvani. Eza pvili rishiliane si wandru wa mile pvani, rihundre mba indru pvadzima, rilekezo mdji wa mile pvani. Pvo ngwe karisinya le ndrongoo za umani. Kapvatsu ndi ha tartibu hata amani yatuliliya. Hama nde handani. Apvo ngaridjo uziya, sa ngarono kareziya, yo nde amani. Epvo ngo yapvo ngamboshelo marahaba mendji, wandru waridungao, na utsaha samaha haina kalima idjo kaya baina hatru so waili, litekeleya na ipvanu, muamini ukaya, ngapvo zindji razitekeleza ha wema, na ndo mlekezo wo mdji wahatru. Epvo ngwe karidja pvanu lelo ridja ritekeza kalima, ikao kalidja mdjibiyani, ngarimtsahaoni, mrisamihi, ba iyo tsi kusudi. Iyo tsi kusudi, sha izo ndizo Mnyezi Mungu yariumbia, hariumbia ritekeleze makalima mema, humkinishiha pvatekeleye kalima mbi. Epvo ngo yapvo ngamtsaho ze samaha zahatru, Nende na ukaza kifu, nimbushuriyeni bahati ndjema nyi wananyasi, mlo mile pvani hunu, nimbushuriyeni heri, na baraka, na unono, na afya, na rehema, na umri mle, na maesha mema nyi wananyasi, mlo harumwa ze ntsi mbali na mbali, wandru walo iho wahundra we maesha, nimbushuriyeni heri na baraka na unono bi idhnillahil karim. Nende na ukaza kifu, wo mrongoo wahatru wa leo pvanu, Mnyezi Mngu yadje yarinike taufiki ya mwishiliano, na mtsaho mali pvadzima, rendelee ne ze hazi zahatru, bi idhnillahil karim, sha wakati rilo nuwo unu, risa riziya, si commission rilo pvanu, ze activités zahatru za utsaha mali, ili rendelee ne ze hazi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yapvo raisi haisa harongowa, apvo djumwa edziwa, kapvatsi shilungu tsina. Wassalamu alaikum. Hwelewa.